Malɛ kɛ run waŋ ni ti naath. Ɛ nɛr malɛ wëë kä yɛ mi cia rɔ jiec kɛ mal. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn cäŋ kä 2 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ Fangak. Fangak go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba jɛ luäk. Fangak tëë rɛy cucä mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee Nuääri dee wi̱cdiɛn dɛr ti cuŋkä kɛ rik tin kɔn in tuɔɔk kä Fangak. Kɛn kɔn ɣöö nhiam ɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der lɛr mi der jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Fangak kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱o̱rɛ luäk mi di̱i̱t. Fangak go̱o̱rɛ ɣöö dee jɛ luäk nɛy tin kɔn ti la luaak tin cɔal kɛ ji̱ humanitarian. Kɛ ɣöö dee kɛn luäk dee kɛn ɛ thöp rɛy wec kä Fangak kɛ cuɔ̱cädan in cuc kɛ Nuääri rɛy wec in wi̱nɛ mi. Ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk mëë cia liŋ pan. Kɛ cäŋ kä 1 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Ɛn ɣöö ca Fangak ca jɛ bök kɛ gunship ni Antonov ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Derɛ gua̱a̱n ɣöö dee ni ro̱o̱dan luäk kɛ tin kɔn ti la̱a̱t kɛ ro̱diɛn. Mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ɛ jɛn lɛr rɔɔdɛ mɛ ɛn tämɛ rɛy dhɔaran kä Fangak. Gua̱a̱th mi ca SSPDF, South Sudan People Defense Force, kɛ Rapid Support Force, kɛ Uganda People Defense Force, kɛ Agwelek kɛ Abishok militia ca kɛ naŋ thi̱n ɛ wi̱nɛ mi kɛ ɣöö bikɛ dhɔr Nuäär bi kɛn ɛ däk. Jakä Nuääri ri nhial bukɛ kɛ kɛ nhial kä bi dee ni bä kɛn kɛ piny. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee Nuääri dee wi̱cdiɛn dɛrɛ ti cuŋä. Kɛ ɣöö kɛn ko̱r ti̱ti̱ kɛ dee da̱k ni dhɔran. Mi cuŋ kɔn kɛɛl ɛn tämɛ rik ti̱ti̱ dee kɛ kuɛ̈ɛ̈ ci kɛn dee ŋuan ci kɛn dee wee wä nhiam. Kɛn dee ni diaal ti ti jakä mɛ gua̱n tɛɛr Kiir Mayardit. Nyuɔn kɛn kɔn kɛ ɣöö thilɛ kɔn mat. Rɛy dhɔaran Old Fangak kɛnɛ New Fangak. Ɛ jɛn gua̱thdan ci kɛn ap. Min ca ap ɛ kɛn kɛn itin kɔn ti la ji̱ tɛɛran. Jɛn gua̱thdan ti ko̱r thi̱n ɛ tämɛ. Kɛ buɔ̱mdan kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n la dhɔr kɛl a jɛ makɛ kɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö yɛn mi ti ɛn da̱k la̱a̱ni. Kiɛ cia ti kɛ mat cia dun ŋäc ɛn ɣöö kɛ yɛn ŋa̱a̱ni la ya na̱k kɛ kɛl kɛɛli. Ca dhɔran kä Nasir ca jɛ däk tɛmɛ da̱k kɛ Old Fangak. Da̱k kɛ guäth kɔ̱kiɛn banɛ kulɛ wäni mi ca rɔ̱dan bä ka̱p buɔ̱m kɛɛl. Ɛmɛn tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ kɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä Old Fangak kɛnɛ New Fangak bɛ cɛ lo̱ŋ gua̱a̱th mɛ ti mani kɔn thi̱n, gua̱ni kɔn thi̱n, gaat kɔn thi̱n, dämani kɔn thi̱n. Ni diaal tin ten wi̱nɛ mi tekɛ rɛy cuckä ni guäth kɔn tɔ̱c na thi̱n kuän in camkɛ bɛ jɛ lo̱ŋ thilɛ kuän. Jɛn mi kulɛ tekɛ ciöt kä ji̱ humanitarian dee kɛn luäk dee kɛn ɛ thop. Ɛ cäŋ ni mɛn ci ji̱ international community ci kɛn diɛɛr kɛ ta̱a̱dan in kua Nuääri kua kɛ näk kɛ kɛ kiɛ buk kɛ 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 riɛn nhiali kɛ jɛ. Can jɛ ŋa̱c jɛ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɔ lat kɛn ɣöö ba arm embargo ba jɛ la̱t, restriction ba jɛ lɛl kiɛ ba mec ba kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Nɔmɔ kɛn ɛ succeed kɛ ɣöö ci ji̱ kum Uganda ci kɛn nɔmɔ ci kɛn ɛ woc kiɛ ci kɛn ɛ lo̱k. Kiɛ ci kɛn ɛ break. Ci kɛn deal ëëdan ëë ca rialikä kumɛ United Nation la international community kɛ ɣöö ca mɛ ca bi kɔk ci kɛn ɛ yar. Mi nyuɔth ɛn ɣöö international community thilɛ mi lät kɛn ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö kɛn itin kɔn tin kuar diaal ti a la̱a̱k kɛ ɣöö ci kɛn kɛ condemn. Riɛn nhial nööŋ kɛn mi ci ji̱ ti kɔn na kɔn kɛ nööŋ kɛn kɛ wa ca arm embargo ca jɛ la̱th lät rɛy wec kä South Sudan. Mi nyuɔth ɣöö nɛy ti kɔn ti la international community mi lät kɛnɛ ɛ baŋ ŋarɛ kɛn kɛ tëk naath. Mi jak kɔn ko̱o̱n tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee rɔ̱dan gaŋ ala kɔn kɔn nɛy ti kɔn ti la Nuääri. Kɛ ɣöö ci kɔn dee li̱w lɔr baaŋ guic kɔn international community ɛ kɛn nɛy ti kɔn ba kɔn luäk kiɛ kɛn nɛy ti kɔn bi kɔn gaŋ. No, cɛ dee tuɔɔk. Nɛnɛ jɛ nɛy ti cop kɛ 30,000 rɛy wec kä Old Fangak kɛnɛ New Fangak ca kɛ displaced. Kɛn go̱rkɛ luäk kiɛ ci na riɛn bar rɛy wec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn buk kɛ naath kɛ jɛ. Riey nhial a bi bɛ bok. Kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ wä nɛn cikɛ cop ni kä Old Fangak kɛnɛ New Fangak kɛn ja̱a̱ŋ. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ Ala ko̱r piny ci kɛn ɛ luäŋ. Ɛ kɛn a guic ɛn ɣöö mi cikɛ Nuɛɛri gaat kɛnɛ mɛn Nuɛɛri mi kɛn gɔw näk. Bi Nuɛɛri bikɛ lo̱c jɔk kɛ ɣöö bi kɛn nɛɛkiɛn bi kɛn gɔw guic guɔ̱ɔ̱rdan ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n. Nɛmɛ mi la yuɔ̱th kɛ gua̱n tɛ̈r. Ɛnɔ mi ɛ piny ɛnɔ ci kɛn ɛ luäŋ kɛ nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ. But ŋot ɛ la kɛn wä kɛ piny ŋot ɛ bä la ka juɔc kɛ bi kulɛ bo̱ŋ ni kɛn kɛ rɛy nhial. Kɛn bä ci kɛn a rɛt ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ rɛy nhial kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö rɛy nhial mi cɛ ben kɛ wi̱c ŋuɛ̈ni Nuɛɛri cɛ dee gɔaa kɛ jɛ. Dee jɛ dhil bok kiɛ dee jɛ dhil ba̱r. Kɛ ɣöö rɛy nhial ca bok ɛ nan kɛ ɣöö ci dɔw cɛ dee pɛn, cɛ dee pɛn gua̱a̱thdan guic ɛ dee nan dee kɛ näk thi̱n la bee thiäk ɛ bɛ yɛ kulɛ bɛ bok. Jɛn ɛ cia nɛn köl Fangak gua̱a̱thidan ɛ däk kɛn hospital thi̱n ala MSF. Ɛnɔnɔ mi ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä thil mi ci kɛn ɛ lat. Ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö duël Nuɛɛri ca kɛ waŋ ɛ Kiir Mayardit. Alo cäŋ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kä thilɛ jɛ. Ɛ nyɔk mɛn dee kɔn ɛlɔ̱ŋ nyɔc tëë thi̱n kɔn i̱ kɔ la Nuɛɛr. So te ti kɛ ti go̱o̱r ɔ dee na dee kɛn kɛ liŋ ɛ gɔaa. Canɛ jɔ̱ɔ̱n ben ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛ international community dee nɛ yɛ la lär, but bit kɛ thilɛ mi lat kɛn. Ŋäc kɛn mɛn da̱a̱n tuɔɔk rɛy dhuaaran duno bit kɛn. Nɛmɛ ɛ just luany mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi guic kɔn ta̱a̱dɛ ɛn tämɛ mi ca kɔn ku nyier guäthni diaal. Wa yɛn ɛ gua̱n tɛ̈r, ɛ yɛ kɛɛpɛ palɛ rɔ̱dun jɛ. Ɛ yɛ ku jakä ja̱a̱ŋkɛ. Nɛmɔ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca kɔn ku päl. Ɛŋu mi dee nɛ la̱th lät? Go̱r kɔn mat jɔɔ dee kɔn ran ku mat kɛ ɣöö ci gua̱n tɛ̈r. Cɛ kɔn dee nɛ gööl gua̱a̱r dee kɔn nɛ gua̱a̱r kɛɛl canɛ kɛc ji̱ cieŋ kɛɛl kɛn rut in mat kɛ ɣöö bi riɛk ɛmɔ bi kɛn ɛ thuk kɛɛl. Ban mi bi nɛn a lo̱o̱ thilɛ mi lat kɛn tämɛ nɛn guɛy ni kui̱ kɛɛl. Ciɛ dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ ben bɛ kɔn bi wä luny rɛydi kɛn ɛmɛ kiɛ bi gua̱n tɛ̈r ran bɛ nyiŋ kɛ jɛ cɛ bi nyiŋ kɛ jɛ. Ala ko̱r tɛɛr ɛmɛ ɛ dunan kɛ kɔn bi lat ɔ ciɛ nɛy ti. Ciɛ Kuoth. So Kuoth bɛ kulɛ lua̱ŋ ni kɔn thi̱n bɛ kɔn kulɛ moc ɛ pual pua̱ny then banɛ ko̱r banɛ jɛ kulɛ tɛɛr. Canɛ jɛ ɣɔn pa̱ny ɛn ɣöö den ruac kɛ international community, but thilɛ mi lät kɛnɛ. Mɛn dee diɛn ɛ banɛ ŋa̱c gua̱n tɛɛr ran kiɛ ni ti kɔn tɛɛr kɛ kɔn kɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn in thieek kɛ kɔn. A jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ kuak ko̱o̱r diaal ca naŋ rɛy wec kä Fangak, Old Fangak kɛnɛ New Fangak. A jɛn idan i̱ ca lat kä Nasir ɛn ɛmɔ nyuakɛ län ɛmɔ kä Old Fangak. Mec diaal rɛy nhial diaal ca direct in wi̱nɛ mi. Run mi Old Fangak wee thuɔ̱k ce̱tkɛ mëë cikɛ Nasir ci kɛn ɛ thuk bikɛ nyɔk jiɛɛn bä wä dhɔrɔdiɛn bi counties ni kiɛ dho̱r kɔn diaal kɔn i̱ kɔ la Nuäär tin kɔn thi̱n bikɛ cu thil nɛy ti ti thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɔ ci kɔn thil power. Ɛnɔ nikɛ thuɔ̱kdan ɛmɛni nɛy ti ti cɔl kɔn kɛ ti gaat Nuäär in cuŋ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Bikɛ cu thil power bä gua̱thdan tekɛ thi̱n cäŋ raan cɛ thokdɛ bi lɛp kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ cäŋ na̱k kɛ jɛ kiɛ muɔcɛ gua̱a̱th bɛ jɛ ŋam bi thokdɛ kap kä ca nɛɛkiɛn ca kɛ näk kiɛ ca kɛ displace. So kui̱c kɛn mɛn lät kɛn kɛ Nuäär kɔn te kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ben bia kulɛ ŋa̱c ɛn ɛ. Ala mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛ̈r cɛ ret kiɛ näk ɛ yɛ ci na bi lɔr ɛ baŋ. La yɛn rɛydun yɛn a guic ɛn ɣöö ŋam mi la gua̱n tɛ̈run kä yɛn pua̱nykun yɛn Nuääri ŋam mi mät kɛ ja̱a̱ŋ ŋam mi jak Nuääri kɛ ɣöö ba näk. Kɛ ɣöö mi lar jɛn ɣöö na̱k kɛ kui̱ Dak Riɛk Macar, Dak Riɛk Macar jakä thi̱n jɛn. Ciɛ yɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee na näk kɛ kui̱dɛ. Ɛ politician mi ce̱tkɛ kɛ ɛ siasin so thilɛ wec mi dee kɔn näk kɛ jɛ but kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn ca riɛlikä kɛ ɣöö bikɛ kɔn näk kɛ jɛn jɔw ɛmɔ go̱o̱r jɛn ɣöö kɔn bä dee nɛ gua̱n tɛ̈ran dee ni ŋa̱c ɛ ŋa kä kɛn Nuääri kɔn in no̱o̱ŋ kɛ ko̱ri kɛ ɣöö nɛy kɔn ɛ kuan nɛy ti direct kɛ Nuääri. Ŋäc kɔn ji̱ tɛ̈ran ɛ jɔc. Kɛn state ni kɔn da̱ŋ rɛw Jɔŋley Upper Nile ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ ŋa̱n ruac kɛ mɔ. Kä ŋäc kɔn ɛ ti kɔn ti la yɛn mi ni kɔn kä Nuääri. So mi päl kɔn kɛ wee ci kɔn ruac kɛ kui̱diɛn ci kɔn go̱r nɔ banɛ kɛ wuɔn. These people tekɛ family cɛ ri mɛn ni kɔn kɛ family ni bɛ. So mi jak kɛn kɔn kɛ cuc kɛ family ni kɛn guäth kɔ̱kiɛn. Nuääri dee ni car agɔaa kɔn ɛ ti kɔn ɛn li̱w thɔŋ mi kɛ gaat bä ce̱tkɛ gaatkiɛn. Ɛnɔ. Kuanɛ cam kɛn kɛ bä. A cäŋ tekɛ rɛy hotel di̱t bä cɛn tämɛ tekɛ kɛ kuak ti gɔw tin kɔn tekɛ thi̱n. But gua̱th ɛmɛ gaat tɔ̱c kɛn rɛy pi̱i̱ni rɛy nyuac. Ciaŋ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ dee lɔcdan diaal derɛ jiath. Canɛ gaat Nuäärɛ kɔn tin cuɔ̱c kɛ kɔn canɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱nɛ. Kɛ ɣöö run cikɛ kɛ mëë cä bi lɛ ben. Yɛ ca pɛl kɛ raan dhuaarun ɛ i̱ ko̱ ɛ gat dhuaara. Ɛnɔ i̱ ca bi lɛ remember mëëdan i̱ cä lat jɛn ta̱a̱dan ɛ gua̱n tɛ̈r la use ɛ gua̱n tɛ̈r la use ɛ ni ramdan ɛ ŋäc yɛn ɛ mɛ nhɔk yɛn ɛ. Bi gatdun bɛ cua cɔr. Kɛ ɣöö guic ɛn ɣöö tëëkɛ ni ti kɔɔrɛ cäŋ li̱w na cä bi diɛɛri kɛ ɣöö ti ciɛ maari gɔw kɛ thilɛ mi näk ciɛ maari. Ba lia̱a̱ Nuääri ɛ kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci kɔn guic ɛ gɔaa ciɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ go̱r jɛn ɣöö dee jɛ la̱r yɛ. Nyuakɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn a cup kä nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Ɛn bia te mal ban jɛ kä mi dɔ̱diɛn bi kɔn ruacni jiäth lɔaac ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɛn liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee.